Salut, me revoici pour le deuxième épisode de la journée. Et j'avoue que comme là tout à l'heure j'ai fait 15 minutes d'impro pure, même si je me suis dit que j'en ferais, enfin tous les jours je ferais jusqu'à mardi. Enfin lundi je ferai des impros pures. J'avoue que là sur le deuxième épisode ça va être compliqué, en plus là je commence à être fatigué. Comme c'est au même jour, je me permets de faire plus de la lecture. Là, je suis chaud pour lire des poèmes qui ne sont pas à moi. Il y en a un qui est sympa, de Joachim du Bellay, qui s'appelle L'idée. Désolé si je fais des plans pourris là, parce que j'essaie de tenir le livre et en même temps tenir le téléphone. Alors, l'idée. Si notre vie est moins qu'une journée, en l'éternel, si l'an qui fait le tour chasse nos jours sans espoir de retour, si périssable est toute chose née. Que songes-tu, mon âme emprisonnée? Pourquoi te plaît l'obscur de notre jour, si pour voler en un plus clair séjour, tu as au dos l'aile bien empennée? Là est le bien de tout esprit désiré. Pardon. Là est le bien que tout esprit désire. Là le repos où tout le monde aspire. Là est l'amour, là le plaisir encore. Là, ô mon âme, au plus haut ciel guidé, tu y pourras reconnaître l'idée de la beauté qu'en ce monde j'adore. Voilà, voilà. Voilà, je vais plutôt faire de la diction pendant tout l'épisode. J'avoue que là, je me sens plus tête à lire. J'ai un peu avancé. Je vais regarder s'il n'y a pas des trucs qui me tentent plus. Tcha tcha tcha. Qu'est-ce qui pourrait être sympa? Non, ça pas trop chaud. Ah. Tristesse de Alfred de Musset. J'ai perdu ma force et ma vie, et mes amis et ma gaieté. J'ai perdu jusqu'à la fierté qui faisait croire à mon génie. Quand j'ai connu la vérité, j'ai cru que c'était une amie. Quand je l'ai comprise et sentie, j'en étais déjà dégoûté. Et pourtant, elle est éternelle. Et ceux qui se sont passés d'elle, ici-bas, ont tout ignoré. Dieu parle. Il faut qu'on lui réponde. Le seul bien qui me reste au monde est d'avoir quelquefois pleuré. Ma foi, tristesse, il est bien nommé. Du coup, je suis chaud d'en faire un autre d'Alfred de Musset parce que celui-là, il m'a donné envie de lire le deuxième qui s'appelle Souvenir. Ça me parle beaucoup comme titre. J'espérais bien pleurer, mais croyais souffrir. En osant te revoir, place à jamais sacrée, ô la plus chère tombe et la plus ignorée, où dorme un souvenir. Que redoutiez-vous donc de cette solitude? Et pourquoi, mes amis, me preniez-vous la main, alors qu'une si douce et si vieille habitude me montrait le chemin? Les voilà, ces coteaux, ces bruyères fleuris, et ces pas argentins sur le sable muet, ces sentiers amoureux remplis de causeries, où son bras m'enlaçait. Les voilà, ces sapins, à la sombre verdure, cette gorge profonde, au nonchalant détour, ces sauvages amis, dont l'antique murmure a bercé mes beaux jours. J'aime beaucoup celui-ci. Il n'est pas fini. Putain, ce recueil de poèmes... Putain, je coupe complètement le truc. Donc je vais lire la dernière strophe et je vais continuer. Et c'est le... Les voilà ces sapins
à la sombre verdure, cette gorge profonde, au nonchalant détour, ces sauvages amis, dont l'antique murmure a bercé mes beaux jours. Les voilà ces buissons, où toute ma jeunesse, comme un essaim d'oiseaux, chante au bruit de mes pas. Lieu charmant, beau désert, où passa ma maîtresse. Ne m'attendiez-vous pas? Ah, laissez-les couler. Elles me sont bien chères, ces larmes, que soulève un cœur encore blessé. Ne les essuyez pas. Laissez sur mes paupières ce voile du passé. Je ne viens point jeter un regret inutile. Dans l'écho de ces bois témoins de mon bonheur, fier de cette forêt, dans sa beauté tranquille, et fier aussi de mon cœur. Que celui-là se livre à des plaintes amères, qu'il s'agenouille et prie au tombeau d'un ami. Tout respire en ces lieux, les fleurs des cimetières ne poussent point ici. Voyez la lune monte à travers ces ombrages, ton regard tremble encore, belle reine des nuits. Mais du sombre horizon déjà, tu te dégages et tu t'épanouis. Ainsi, de cette terre humide, encore de pluie, sortent sous tes rayons tous les parfums du jour, aussi calmes, aussi purs, de mon âme attendrie, sort mon ancien amour. Que sont-ils devenus les chagrins de ma vie? Tout ce qui m'a fait vieux est bien loin maintenant. Et rien qu'en regardant cette vallée amie, je redeviens enfant. Ô puissance du temps, ô légères années, vous emportez nos pleurs, nos cris, nos regrets. Mais la pitié vous prend, et sur nos fleurs fanées, vous ne marcherez jamais. Tout mon cœur te bénit, bonté consolatrice. Je n'aurais jamais cru que l'on pût tant souffrir d'une telle blessure, et que sa cicatrice fût si douce à sentir. Loin de moi les vains mots, les frivoles pensées, des vulgaires douleurs, linceul accoutumé, que vient étaler sur leurs amours passés ceux qui n'ont point aimé. Dante, pourquoi dis-tu qu'il n'est pire misère qu'un souvenir heureux dans les jours de douleur? Quel chagrin t'a dicté cette parole amère, cette offense au malheur? En est-il donc moins vrai que la lumière existe, et faut-il oublier du moment qu'il fait nuit? Est-ce bien toi, grande âme immortellement triste? Est-ce toi qui l'as dit? Non, par ce pur flambeau dont la splendeur m'éclaire, ce blasphème vanté ne vient pas de ton cœur. Un souvenir heureux est peut-être sur terre plus vrai que le bonheur. En quoi l'infortuné qui trouve une étincelle dans cette cendre brûlante où dorment ses ennuis, qui saisit cette flamme et qui fixe sur elle ses regards éblouis, dans ce passé perdu, quand son âme se noie, sur ce miroir brisé lorsqu'il rêve en pleurant, tu lui dis qu'il se trompe, et que sa faible joie n'est qu'un affreux tourment. Et c'est à Françoise, à ton ange de gloire, que tu pouvais donner ces mots à prononcer. Elle qui s'interrompt pour conter son histoire d'un éternel baiser. Qu'est-ce donc, juste Dieu, que la pensée humaine, et qui pourra jamais aimer la vérité, s'il n'est joie ou douleur, si juste et si certaine, dont quelqu'un n'ait douté? Comment vivez-vous donc, étrange créature? Vous riez, vous chantez, vous marchez à grands pas. Le ciel et sa beauté, le monde et ses souillures, vous ne dérangent pas. Mais lorsque par hasard le destin vous ramène vers quelque chose, vers quelque monument d'un amour oublié, ce caillou vous arrête et cela vous fait peine, qui vous heurte le pied. Et vous criez alors
que que la vie est un songe. Vous vous tordez les bras, comme en vous réveillant, et vous trouvez fâcheux qu'un si joyeux mensonge ne dure qu'un instant. Malheureux, cet instant où votre âme engourdie a secoué les fers, qu'elle traîne ici-bas, ce fugitif instant fut toute votre vie. Ne le regrettez pas. Regrettez la torpeur qui vous cloue à la terre, vos agitations dans la fange et le sang, vos nuits sans espérance et vos jours sans lumière. C'est là qu'est le néant. Mais que vous revient-il de vos froides doctrines? Que demandent au ciel ces regrets inconstants? Que vous allez en semant sur vos propres ruines à chaque pas du temps? Oui, sans doute, tout meurt. Ce monde est un grand rêve. Et le peu de bonheur qui nous vient en chemin, nous n'avons pas plutôt ce roseau dans la main que le vent nous l'enlève. Ah ouais, il est long. Oui, les premiers baisers, oui, les premiers serments, que deux êtres mortels échangèrent sur terre, ce fut au pied qu'un arbre effeuillé par les vents, sur un roc en poussière. Ils prirent à témoin de leur Ils prirent à témoin de leur joie éphémère, un ciel toujours voilé, qui change à tout moment, et des astres sans nom que leur propre lumière dévore incessamment. Tout mourait autour d'eux, l'oiseau dans le feuillage, la fleur entre les mains, l'insecte sous leurs pieds, la source desséchée où vacillait l'image de leurs traits oubliés. Et surtout ces débris, joignant leurs mains d'argile, étourdis des éclairs d'un instant de plaisir, ils croyaient échapper à cet être immobile qui regarde mourir. Insensé, dit le sage, heureux, dit le poète. Et quels tristes amours as-tu donc dans le cœur, si le bruit du torrent te trouble et t'inquiète, si le vent te fait peur? J'ai vu, sous le soleil, tomber bien d'autres choses que les feuilles des bois et l'écume des eaux. Bien d'autres s'en allaient que le parfum des roses et le chant des oiseaux. Mes yeux ont contemplé des objets plus funèbres que Juliette morte au fond de son tombeau, plus affreux que le toast à l'ange des ténèbres porté par Roméo. J'ai vu ma seule amie, à jamais, la plus chère, devenue elle-même un sépulcre blanchi, une tombe vivante où flottait la poussière de notre mort chérie, de notre pauvre amour que dans la nuit profonde nous avions sur nos cœurs si doucement bercés. C'était plus qu'une vie, hélas, c'était un monde qui s'était effacé. Oui, jeune et belle encore, plus belle, osait-on dire. Je l'ai vue, et ses yeux brillaient comme autrefois, ses lèvres s'en trouvaient, et c'était un sourire, et c'était une voix. Mais non plus cette voix, non plus ce doux langage, ces regards adorés, dans les mains confondues. Mon cœur, encore plein d'elle, errait sur son visage et ne la trouvait plus. Et pourtant, j'aurais pu marcher alors vers elle, entouré de mes bras, ce sein vide et glacé. Et j'aurais pu crier: qu'as-tu fait, infidèle? Qu'as-tu fait du passé? Mais non, il semblait qu'une femme inconnue avait pris par hasard cette voix et ses yeux, et je laissais penser cette froide statue en regardant les cieux. Eh bien, ce fut sans doute une horrible misère que ce riant adieu d'un être inanimé. Eh bien, qu'importe encore, ô nature, ô ma mère, en ai-je moins aimé? La foudre maintenant peut tomber sur ma tête, jamais ces souvenirs ne peuvent m'être arrachés. Comme le matelot brisé par la tempête, je m'y tiens bien attaché. Je ne veux rien savoir, ni si les champs fleurissent,
ni ce qu'il adviendra du simulacre humain, ni ces vastes cieux, ni si ces vastes cieux éclaireront demain ce qu'ils ensevelissent. Je me dis seulement, à cette heure, en ce lieu, un jour, je fus aimé. Jamais, jamais, elle était belle. J'enfouis ce trésor dans mon âme, immortelle. Je l'emporte à Dieu. Ouah, il était bien long celui-là. J'ai bien aimé, mais je m'attendais pas à un truc aussi long en fait. Et en fait, je me souviens que j'avais déjà lu et en fait, en le lisant, je me disais, mais déjà, il était grave long. Et là, plus je lisais, plus je me rappelais que. Mais par contre, j'aime bien et je suis désolé enfin, par rapport à mes erreurs de prononciation parce que il y en a qui, enfin, étaient un peu vénère des fois. Et au début, je fais une grosse pause. Enfin voilà. J'en lis une dernière parce que ça me tente. Ça s'appelle Les Roses de Sadi. Je connais pas du tout. Des fois, j'ai une culture de merde, je tiens à souligner. De Marceline Desbordes Valmore. Alors, si je prononce mal son nom, je suis vraiment désolé. Alors, Les Roses de Sadi. J'ai voulu ce matin te rapporter des roses, mais j'en avais tant pris dans mes ceintures closes que les nœuds trop serrés n'ont pu les contenir. Les nœuds ont éclaté, les roses envolées dans le vent à la mer s'en sont toutes en allées. Elles ont suivi l'eau pour ne plus revenir. La vague en est parue, rouge et comme enflammée. Ce soir ma robe encore en est toute embaumée. Respire-en sur moi l'odeur en souvenir. Je trouve sympa, mais sans plus. Bon, sur ce, je vais vous laisser. Je suis désolé si aujourd'hui, enfin c'est sur la deuxième, j'ai pas fait trop d'impro. J'espère que ça vous aura plu. J'aime bien aussi faire un peu de lecture, ça me permet aussi de travailler ma diction et ma prononciation et le timbre de ma voix. Voilà. Tchuss.